M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Takulandirani abale anga okondeka mwa Ambuye ku programu ya Tilankhuleni Ambuye lero pa 19 December, Lachinayi, sabata yachitatu pa nthawi ino ya Advent. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Muweruzi mutu 13 ndime ya 2 mpaka 7, kenaka ndime ya 24 mpaka 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Everest Kalongonda kuchokera ku St Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino wachokera mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka mutu 1 ndime ya 5 mpaka 25. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi a Monsinyo Patrick Thawale kuchokera ku St Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Oweruza. Yefita adawawuza kuti, Ine ndi anthu anga tidakangana kwambiri ndi Amoni. Ndidakuyitanani koma inu simudadzandipulumutse kwa iwowo. Ndipo nditaona kuti simunkafuna kundipulumutsa, ndidangochita utoto moyo nkuwoloka Yordani kukalimbana nawo Amoni. Chauta adatithandiza kuwagonjetsa. Chifukwa chiyani tsono mwabwera kwa ine lero lino kuti mudzachite nane nkhondo? Tsono Yefita adasonkhanitsa anthu onse a ku Giliyadi, namenyana nkhondo ndi Aefuremu. Ndipo Agiliyadi adagonjetsa Aefuremu chifukwa chakuti Aefuremuwo ankati, Inu Agiliyadi ndinu othawa ku Efuremu, ochokera pakati pa Aefuremu ndi Amanase. Ndipo Agiliyadi adalanda Aefuremu madooko a mtsinje wa Yordani. Pamene aliyense wothawa ku Efuremu ankati, Ndiloleni ndiwoloke, Agiliyadi ankamufunsa kuti, Kodi ndiwe Mwefuremu? Iye ankayankha kuti, Ayi. Iwo ankamuwuza kuti, Chabwino nena kuti, Shiboleti. Munthuyo ankati, Siboleti, pakuti sankatha kutchula bwino mawuwo. Ankamugwira ndi kumupha pompo pa madooko a mtsinje wa Yordani. Nthawi imeneyo adaphedwa Aefuremu 42,000. Yefita adaweruza Aisraele zaka 6. Pambuyo pake Yefita amene anali Mgiliyadi adamwalira ndipo adayikidwa mu mzinda wake wa Giliyadi. Motero mkaziyo adabala mwana wamwamuna, namutcha dzina lake Simoni. Mnyamatayo adakula ndipo Chauta adamudalitsa. Ndipo mzimu wa Chauta udayamba kumulimbitsa pamene anali ku zithando za anthu a fuko la Dani, pakati pa Zora ndi Esitaoli. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino Monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mngelo aneneratu za kubadwa kwa Yohane Mbatizi. Pa nthawi imene Herode anali mfumu ya dziko la Yudeya, kunali wansembe wina dzina lake Zakariya wa gulu la ansembe la Abiya. Mkazi wake Elizabeti anali wa fuko la Aroni. Awiri onsewo anali olungama pamaso pa Mulungu ndipo ankatsata mokhulupirika malamulo ndi malangizo onse a Ambuye. Adalibe mwana, chifukwa Elizabeti anali wosabala ndipo awiri onsewo anali okalamba. Tsiku lina Zakariya ankagwira ntchito yake ya unsembe pamaso pa Mulungu. Inali nthawi ya gulu lake la ansembe kutumikira potsata dongosolo lao la ansembe. Iye adasankhidwa mwa maere kuti akalowe m'Nyumba ya Mulungu kukafukiza lubani. Khamu lonse la anthu linkapemphera kunja pa nthawi yofukiza lubaniyo. Tsono mngelo wa Ambuye adaonekera Zakariya. Mngeloyo adaimirira ku dzanja lamanja la guwa lofukuzirapo lubani. Zakariya adadzidzimuka pomuwona nachita mantha. Koma mngeloyo adamuuza kuti, Usaope Zakariya, Mulungu wamva pemphero lako. Mkazi wako Elizabeti adzakubalira mwana wamwamuna, ndipo udzamutcha dzina lake Yohane. Udzakondwa ndi kusangalala, anthu ambirinso adzakondwa chifukwa cha kubadwa kwake, popeza kuti iye adzakhala wamkulu pamaso pa Ambuye. Sazidzamwa konse vinyo kapena choledzeretsa china chilichonse. Adzakhala wodzazidwa ndi Mzimu Woyera ngakhale asanabadwe nkomwe. Adzatembenuza Aisraele ambiri kuti abwerere kwa Ambuye Mulungu wao. Molimba mtima ndiponso mwamphamvu monga mneneri Eliya, adzatsogolako Ambuye akubwera. Adzayanjanitsanso makolo ndi ana ao, adzatembenuza anthu osamvera kuti akhale ndi nzeru zonga za anthu olungama, adzakonzera Ambuye anthu okonzekeratu kuwatumikira. Zakariya adafunsa mngeloyo kuti, Kodi ndingadziwe bwanji kuti zimenezi nzoona? Ineyo ndine nkhalamba, mkazi wanga nayenso wakalamba. Mngeloyo adati, Ine ndine Gabriele, amene ndimakhala kufupi ndi Mulungu. Iyeyo wachita kundituma kuti ndilankhule nawe ndi kukuuza uthenga wabwinowu. Iweyo sudakhulupirire zimene ndanenazi, koma zidzachitika ndithu pa nthawi yake. Nchifukwa chake udzakhala duu, osatha kulankhula, kufikira tsiku lodzachitika zimenezi. Nthawi yonseyo anthu aja ankadikira Zakariya nkumadabwa kuti akuchedwa m'Nyumba ya Mulungumo. Pamene iye adatuluka, sadathe kulankhula nawo. Apo iwo adazindikira kuti m'Nyumbamo waona china chake m'masomphenya. Iye adalankhula nawo ndi manja okha, osathanso kunena mau. Atatha masiku ake otumikira m'Nyumba ya Mulungu, adapita kwao. Pambuyo pake mkazi wake Elizabeti adatenga pathupi, nabindikira miyezi isanu. Adati, Ambuye andichitira zotere nthawi inoyi, andionetsa chifundo chao, andichotsa manyazi pakati pa anthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tikukondwerera chifundo ndi chikondi cha Mulungu chopanda malire. Tikuona kuti banja limeneli linali lokalamba ndipo tikuona kuti mwayi woti akhale ndi mwana analibe. Ndiye masiku amenewo monga zilili makacha zathu osiyanasiyana, banja lopanda mwana limakhala lopanda ulemu, anthu amaseka. Ndiye apa awiriwo kosapeneka konse anali anthu ochita manyazi pakati pa anzawo. Koma mphamvu za Mulungu ndi zodabwitsa. Mu ukalamba wawo, a Elizabeti adakhala ndi pathupi. Ndipo kwa awiriwo, ndiponso monga tamva mu Uthenga Wabwino, Ndi abale ena onse inali nkhani yabwino. Mulungu amachita zodabwitsa, ndipo ifeyo tiyenera kuti pamoyo wathu wa Chikhristu, pamoyo wathu wa chikhulupiriro, timkhulupirire Mulungu ndi mtima wathu wonse, popeza Mulungu zake saumiriza, amafuna kuti mwa ufulu wathu, mwa chisankho chathu, timukhulupirire. Tikamukhulupirira choncho, Mulungu amatha kuchita zodabwitsa. Tonsefe tili ndi nkhawa zathu zosiyanasiyana, ndipo nthawi zina timaganiza kuti zonse zathera pano. Koma tisayiwale kuti Mulungu ndi wamphamvu zonse, ndipo Mulungu sataya wake. Kwa ife ndikukhulupirira zimene Mulungu amatilonjeza, ndipo pomukhulupirira tichite zotheka zonse kuchita chigawo chathu, chifukwa tisayiwale kuti Mulungu adatipatsa mphatso zambirimbiri. Ndiye osangoti kungokhala phee, osachita chilichonse, umati Mulungu anchitira zonse. Amafuna kuti ifeyo tichite chigawo chathu, ndipo tikachita chigawo chathu kosapeneka konse, Mulungu adzabwera kudzatithandiza nkuchita chigawo chake. Tiye tipemphenso lero chikhulupiriro cholimba kwa Mulungu, ndipo tikatero kosapeneka konse Mulungu sangatisiye tokha. Amen. Yesu wakubwera.